Aduh, don demen di Kintamani, meli susu tiang ring apotek. Demen atin tiang polih ngatur ayah ring Puputan Badung lamunan jani, aduh, penontonnya kok semua cantik-cantik. Titiang nunas tepuk tangan dumun untuk penonton. Aduh. Tumben tiang kenal nggih. Tumben tiang polih ngatur ayah. Dereng kenal menawi nggih. Polih pang polih tiang kenalan. Nyumunin ketemu. Ngudiang lén rasa kletek bayuné. Tangkal swilang mapan sadetan beli. Elek rasa di hati, elek-elek nanging tiang makita. Turinan mara marasa, ada rasa mati di hati. Rasa, rasa, Sakéwanten gargitaning manah titiang sinampura nggih, dané titiang sudan titiang kuang Bapak pamekas nggih. Nggih, Bapak nika sané ganteng nika. Sedek-sedek sareng Ibu mara tiang mrika. Kisi-kisi Ibu asan kok goloh sandal begitu nimpuk ngut nih. Mak Ibu nggih. Nggih, terus ampunang duka nggih ten kéngkén masih barang patuh. Pamekas tiang dados panyeroan. Wénten nriki ring jagat Goa Raja ngiring pamargan niki, Dua Agung istrin tiang niki, Diah Uluk Késa, jegég yang rani Kota Denpasar, bidin ngabo niki. Yakti kalau agak kena agak sedeng-sedengan deh niki. Nggih tiang sedeng-sedeng gigis. Wénten tiang cuah cauh, itu aturin tiang ke jaba dumun. Yuk. Ayo. Yuk. Nak mula kéné asal ajak ngayah, kliat-kliut. Busan panitia mang jaja kotak ada putus lepahang kertas. Nih, yuk, onyang jajan panitia, yuk. Yé, cang mani ngelih tulungan nandur di jumah pang sing meli jaja. Mat gane tuh. Makin demen nih. Zaman teknologi canggih, komunikasi lancar. Coba nih, telepon tiang dumun mangkin dumun. Coba kat cang apa dia. Nabuh tiang nak truna mula kénten, bayuna gedé, tiang sing mani pak mrika, tukang gupak terutama, tukang gupak tiang kira ngurut-ngurut jit. Jit kenang maksud tiangé. Mungkin demen nggih. Ayo, ayo, ayo. Kerupuk udang dikasih bubuk, tepuk tangan untuk penabuh. Luar biasa. Kerupuk udang 1 ton, tepuk tangan untuk penonton. Kerupuk udang wadah plastik. Niku mang tali sik niku jan, jan. Mungkin demen nggih. Aduh, sinampura. Ibu, wénten telepon masuk tiang nyalang kalah jebos nggih. Ampura tiang, menawi wénten penting jebos, jebos, manten jebos. Halo. Liwat lagi. Halo. Siapa ya? Oh, Papi. Pipa, Pipa. Papi, Papi. Malam-malam Papi nelpon, ada di mana ya? Hah? Di kafe. Aduh, Pi, ada apa ya, Pi? Hah? Oh, kunci mobil BMW-nya. Oh, kunci mobilnya di sana, Pi, di sebelah lemari kan ada ember. Berisi maman céléng. Masa BMW bisi maman céléng? Pasti salah sambung niki nggih. Maaf nggih, aduh. Coba telepon balik sira niki. Mih. Mula kénten dana riki nggih. Tuh wénten ginjal riki. Napi? Oh, nggih nika pun sih. Mangkin nggih. Coba telepon balik demen nggih. Sira nelpon niki. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Ngelah ngadep lawar penabuh tiang anyang-anyangan. Daging ringtone, kasih ringtone. Tit. Tit. Tulalit. Entu. Entu. Nyambung, nyambung. Halo. Telepon yang Anda tuju sedang uyak entut. Silakan hubungi beberapa tahun lagi. Ngelah bangko jangan telepon. Operator sikit bedak. Ulang, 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 ulang. Salah sambung. Tit. Tit. Tulalit. Entu. Balik nyambung. Halo. Tekan bintang bila ingin meninggalkan pesan atau cak-cak telepon Anda. Cak-cak telepon Anda. Yang apa ban nyicil kedon mi, Ratu. Ringtone kurang gaul, ringtone diganti. Selekedut, selekedut, selekedut. Halo. Iya, halo, penginapan Teduh Ayu, ada yang bisa saya bantu? Aduh, Teduh Ayu, Mbak, kebetulan sekali, Mbak. Saya mau cari kamar, saya kepetengan ini, Pak. Oh, Anda mau cari kamar ya? Ya, betul. Butuhnya berapa? Masa kamar masih butuh? Halo. Halo. Anda mau cari kamar ya? Ya, betul. Butuhnya berapa? Hah? Mbak, tetap dua katanya, dua, Mbak, dua. Ya, maksud saya Anda membutuhkan kamar ya? Jangan butuh, Mam. Ya, saya perlu kamar, Mbak. Ya, pakai bed apa tanpa bed? Kalau ada yang mau gobed aja ya. Maksudnya bed-bed gimana, Mbak? Kalau yang pakai bed, 2 juta per malam. Wih, ada traktor cang seman bes muntung. Kalau yang tanpa bed berapa, Mbak? Kalau yang tanpa bed, 5 tali mejuja. Kumat sakit tujuan, cang. Apa nggak ada yang gratis ya? Oh, ada, Mbak. Dekat sebelah barat. Di mana, Mbak? Barat Terminal Badung. Di mana ya? Di Prajapati. Cang hidup-hidup aja ke Prajapati nanya nih, ah. Sing kena nyimpen nyingetin ya. Sebab kena bini yang betakon sira niki ngawang-ngawang ge. Sesuunan ngidini nyen iringnya. Sira niki. Dia ulo keso niki. Ye, tandruh ji prajani aeng bibih nyi ya. Malu-malunan nyi pesu cara dagang pinang kelambi di Pekan Badung bungut nyi ya. Sinampura, aduh. Sinampura kengken? Bos ya niki, aduh, sinampura tuh. Kengken, Rai? Iwang tiang tuh. Iwang kengken? Cuaca tiang sinampura tuh. Cuaca kengken? Busan orang-orang nak iba malu. Eh, dijong aturang ayah nih. Acara apa nih jani? Acara pameran tawangi Museum Bali, genang nih becak cepot nih nah. Ada yang sama lalapan. Habis kamu ya gitu. Ah, jan alus nak nonton di depan nyen, jero mangku nonton alit-alit, ya nonton pendatang rauh tawangi, genang nih ya. Ah, jan pelajin nah iban nih ya. Ah, jan ulin masuk ke kican pokoknya saya boleh banjar. Ampun, aduh, kok tuh gelis-gelis tuh, suangi bodoh. Eh, adi ben ngisi iba kita? Iban ido masuk tiang. Rai! Ya. Yang ka medal ida bos ya? Sampun saya ke tiang doang kong, durus-durus medal tuh. Sira niki surat dibringkek lebih samping. Medal dama nandang payas. Ya, Nyai. Ayo. Swastiastu, selamat malam semua pengunjung pameran. Tepuk tangannya mana? Iya, iya, iya. Itu amat. Sayang, kok diem? Sakit hati apa sakit gigi? Derai, berapa yang bapak? Sapunapi? Kan goyanginnya busan. Kéngkén nih, Ketun? Gitu. Kéngkén nih, Ketun? Alah, biasa, dasar, wali-wali klep boy. Klep boy napi tuh? Mandi rame kan biasa kita jual mahal, coba di spiolol aja. Klep boy, klep boy, maksud lu klep boy, kéngkén? Itu yang suka mempermainkan cewek itu apa namanya? Kan klep boy. Apa namanya? Koboi. Eh, lengah nih, pudungan kuda tuh lengah. Eh, pudungan kuda kan koboi. Apa tuh? Superboy. Bangnya Batman kali. Ya, swastiastu, Bapak. Udah pakai kacamata, ye. Sendiri, sayang? Derai. Ya, Dek. Ane ngangon topi selam di sampingnya kleng, yo, ketahuan. Tapi siapa suruh dirimu bawa pacar? Aduh, yang pakai baju hitam yang ganteng di belakang, lain dengan tiang tuh. Bilang apa beliau? Yang nganong tas tuh? Nggih. Ini ganteng tuh? Nggih. Ini gede tuh? Nggih. Nah, budak kan lengah. Contoh lo buka itu. Bilang apa beliau? Nak supir truk nih kok. Supir truk kan? Dia ingkel-ingkel. Dia ingkel-ingkel jenengnya. Tapi ini kangen itu. Apa dibilang? Ani di muka ani mencapai, aduh, jegegnya, ada baju hitam. Ah, yang pakai topi hitam. Iya, yang di belakang. Yang di belakang yang baju hitam apa bilang? Bencong, Not, bencong, Not. Bapak sira bilang bencong, niki kurang bencong. Iya, nak mula bencong, ya. Ibu dan titiang sareng sami titiang perkenalkan. Alah, jadi noleh besar cing dah. Ah, jadi aing apa ada noleh kene? Eh, bilang aja biasa aja, keles. Kagak ada dunia, mungkin tiang perkenalkan nih. Niki kalau malam namanya Ayu Siska Warianingsih. Eh, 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 ngoyang lo, ngoyang lo, ngoyang lo. Acara pameran nih kudang penonton nih mabalih uli dija pedang. Berapa masyarakat nonton jenang nih becek nih ngut nih dah. Ajan waria jangan gitu, jangan waria. Eh, tiang ralat nih kalau siang. Ini mah dia gede Sulender. Weh! Ayah. Sayang. Ayah. Dengar apa sarmu dibilang Sulendra? Sulendra tuh nyén, awang. Sira tuh? Nanang cange. Wah, Nanang tuh nyongol-ongolan aduh. Nanang cang jumah sirep-sirep ubat abet nyidine sekijap-kijap matane jumahnya. Ajan nyinek deh. Takinin, nak, ikut takinin. Bilang apa? Bapaknya pasti tukang bengkel ya. Sayang, aduh, lengkap cunguh, jangan. Ada kamu ngentot ya? Eh, buana. Aduh, Rai. Ah, pasti beli ini ngentot, ah. Bapak ada ngentot tadi? Bapak ada ngentot nggak? Nggak ada? Kan ada. Cang ngentot. Ikut aduh yang jelek-jelek kan ngentot ada ikut tuh. Apa? Jet tuh mabangkes. Ah, kok bisa mabangkes? Bahasa Inggris. Bahasa Inggris engken. Please. Ya, permisi, surat ya, Tuan Haji. Nggih. Kenten, kudung apa cian, ah? Hai sayangku, hari ini aku Zanti, Zanti bagai bidadari. Eh, cang tuyuh ngelut ngajak mafoto, kal ngelut bangkiang cangé. Dong jang nying liman oleh samping léa. Eh, tuh dini ngomong kedip Tabanan mau dari orang-orang lihat. Ah, kan habis. Nih bapak buang. Ah, jangan sugrot yang ibu. Kenyel yang dang liman bapak, orang yang ngelut bangkiang tiang. Tuh léklek belang sangit nih liman udah di samping. Nang hargailah aku jenangnya. Bapak buang. Ah, Pak, di mana yo? Aduh, tenuning tuh. Bapak nak menék di Tuban tuh di Saka. Maksudnya? Menék nu uban bedenan nu keka. Eh. Kamu itu ngomongnya, nggih, sugrot yang Tu Aji. Nggih, sugrot yang Bu Dayu. Nggih, sinampura. Duh, ubannya. Uban itu apa, Nawang? Apa itu? Berwibawa dan tawangi. Ajan ajumnya, aéng nyi. Dija ngalih masyarakat dan kéné biin. Menghargai seni dan tawangi. Ajan tujuannya balihnya apa? Napi tujuannya? Nonton di Museum Bali, apa tuh ada pameran, Nawang? Pameran keris. Mangda kenal. Nah, Tupak Landak, Bapak, macam-macam nyi. Ajan nyi, Nawang, Tupak Landak. Napi tuh? Apa artin landep? Napi artin landep? Landep. Landep. Lan. Lan. Dep. Nep. Landep. Eh, cicing jantung. Ada di 20 nih. Landep Nawang artinya? Napi tuh? Ani senjata tajam, sora keris, sora tiuk, perumpak, wadah Nawang ani kalau mabantenan di Tupak Landep, Pak. Niko ani berbentuk benda. Kapan? Kapan nak ngamah bangkén lipi? Ngamah bangkén lipi, tuh, niko benda-benda. Heeh. Yang di dalam diri sendiri, napi? Iya, di dalam diri sendiri apa? Menajamkan pikiran. Iya, tepuk tangannya mana? Berpikir yang positif. Iya, marilah kita tajamkan pikiran kita sebagai generasi muda khususnya. Tulang punggung bangsa. Sekitar ai. Kayun jam bidan buin. Nah. Kayun mangda tajam. Mangda tajam pikiran. Kan jadi seru tuh bungut tuh tajam. Bungut, bungut yang ngomong aja yang alusin nak bendé. Sing dadi yang orang bungut. Sing dadi orang bungut, yang dadi mau bungut sebungut nyinyi, sing dadi mau bungut pe jenangnya. Ya. Dan kena gitu lekadan nih ban di puri. Dia mau di puri lekad. Alah, di puri dico. Puri Raja tuh. Yang tuh dadi orang bungut setiang. Dadi yang dadi mau bungut sebungut nyinyi, sing dadi mau bungut main sebungut canga. Sing dia dadi orang bungut, bungut tuh. Nggak boleh kasar itu, lihat nah, adik-adik. Sayang, ganteng, cakep, pakai baju merah, baju hitam, baju Superman. Muah. Cakep kali ya. Menapi halus bungut tuh. Penyaplokan. Tadi pergino sudah orang bungut. Jumat yang di Penebel Betaro udah di orang bungut. Penebel Betaro apa lagi bungut? Betaro Bramo kali bungut pohon melingih. Masa di bungut tuh, eh? Saya tadi orang bungut main tenangnya. Dirai, cara raos busan kéngkén, tajamkanlah pikiran kita. Mangdéna berpikiran positif. Iya, yang positif, yang negatif buang jauh-jauh. Tuh, lihat tunangan canga, adik dan dua blade nih, dop, Rai. Tuh, ani moto busan tuh. Lén nih kedua. Nang cang tuh. Lén nih ke blade nento. Ani dua tuh apa? Blade. Ani beten yang nengok ngenih, beten tas apa tuh? Belut. Derai. Yang tuh. Magending Bali suba, magending Indonesia suba busan. Magending Bali nyi suba busan. Ayo kita koplo lagi. Oh, joget. Siapa yang mau ngibing, Bunda? Itu bapak yang baju putih di belakangnya. Nggih, jebos nggih, jebos nggih. Setelah dangdut niki nggih. Dirai. Yang kena di kénten keras-keras nah, harus saling sayang menyayang. Eh, Dirai, nak bermasyarakat penonton ini tawangi uli dijop terus yang peda. Uli Jawa ada. Ajan kodian nawang. Ajan nyi.